Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya Mas Bro. Masih di Rudi Setia Official. Sobo lepen ora ono kata liren. Mantep. Monggo langsung mancing aja ya bro. Nggak usah nunggu-nunggu Bang Ajis. Bang Ajis kerja hari ini mancing sendiri. Masih di Kali Seranti ya bro. Ikan pertama Mas Bro. No. Lumayan. Cari ikan keduanya. Aduh. Oh, strike bro. Enak. Lumayan. Ikan kedua. Jalannya masih panjang bro. Turun lagi aja. Waduh, ini paling males nyebur sawah ya. Duduk. Uceng Mas Bro. Tak kasih rangas. Nanti apa yang makan nanti?
Wah bro, pokolnya bro. Nih, babon. Ikan keempat kayak ini. Gak apa-apa. Pelan-pelan tapi gede-gede kok. Wih, enak. Ditutul-tutul pinggirnya bro. Lumayan. Umpan rangas ini. Rangasnya putih. Kena bro. Ya ilik-ilik gak apa-apa. Kena gawe adem-adem pikir. Mlebu kene. Koncone akeh. Coba seperti ya. Mungkin bro. Hati-hati. Trot lho. Nang jero watu isine iwak, bro. Masuk. Mantep, bro. Baru dimasukke langsung keluar lagi. Ya namanya ikan wader ya segini gitu, bro. Lumayan. Umpan sakti pakai roti kasih telur. Loh, lagi enggak kena. Cerot. Nah, ini cerotnya. Wader takul. Wadere ora umum pakai. Kita nyebrang. Wih, licin. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan sambil nutuli ini batu-batu ini banyak biasanya water. Cerot, luah ini lumayan bro. Nah, babon. Sepisan lagi. Nah.
Cerot. Nah ini cerot. Oh, mari gregetan bro. Jian ini wak endi to? Ini ora kena. Loh. Gede tadi itu wah. Enggak kena tadi. Kasih umpan yang gede aja. Biar makan lagi. Dipangan opo iki, Bro? Ikan kayak ini, Bro. Gede ini, Bro. Jorane ra kuat ngunggah nih. Iwak apa iki? Loh. Yo. Marai bete ya. Trot. Nih, lama sekali makannya ini. Alhamdulillah panas. Mancing hari ini sampai sini dulu ya, Bro. Ini sungainya masih saja panjang sekali sampai turun ke bawah sana. Turun terus. Besok dilanjut lagi sama Bang Aziz, mungkin sama Reza, sama siapa lagi. Oke. Monggo kita akhiri mancing hari ini dengan bacaan Alhamdulillahirobbilalamin. Hasilnya, Bro, ya nggak terlalu banyak lah, lumayan, ada 20 ekoran. Sekian, Rudi Setia Official, Sobo Lepen, ora ono kata liren. Monggo pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.